Azul fell-awen ay atmaten, azul fell-awent ay yessetma. Aseggas ameggaz irkelli fell-awen. Ttmenniɣ yal aseggas ad ken-id-yaf thennam, ad ken-id-yaf di talwit, di liser, ad ken-id-yaf trebḥem. Ladɣa, ladɣa, rrbeḥ n wul. Ɣas akka, d lqella wid t-yesɛan. Ma tennam ay atmaten, cewɛa wen-d-iniɣ, juste, amennuɣ ad ikemmel, d aseggas iɛeddan, neɣ d aseggas-a, neɣ d aseggas ad d-iteddun. Ma yella mazal-aɣ nedder, mazal-aɣ deg umennuɣ-nneɣ, ad newwet ɣef timunent, ayen yebɣun yeḍru. U ɣas akken yeḍra-d, sserɣen-aneɣ, sserɣen ayen nesɛa, sserɣen wid nḥemmel, ayen nḥemmel, ḥebsen-aneɣ, wwten-aneɣ, reggmen-aneɣ, iɛedda fell-aɣ lbaṭel, ur ikeffu ara. D acu kan, ayen sen-ihwa ad t-xedmen, llan wid yeqqaren, aṭas imukan anga qqaren akka, argaz yettwaṭṭaf seg yiles. Ihi ma teṭṭfem-aneɣ-d seg yiles, neɣ teṭṭfem-aneɣ deg wawal, ḥesbet-aɣ akken wen-ihwa. Axaṭer, ay atmaten, yiwen mi ara d-yini awal, mačči yenna-d awal, meɛna deg-s aṭas n wawalen. Ccɣel n win as-yennan, yeffeɣ-d yiwen ar lqahwa, yenna-yas umeddakel-is: "Anda akka tɣebbreḍ akka iman-ik?" Yenna-yas: "Ma ak-d-nniɣ ur tettamneḍ ara." Yenna-yas: "Ur tfehmeḍ ara." Yenna-yas: "Ini-d, ruḥ." Yenna-yas: "Ad ttferriǧeɣ i lfilm, ufiɣ-d iman-iw ad ttferriǧeɣ i sin les films." Yenna-yas: "D yiwet n la télé, d yiwen n lfilm," yenna-yas, "deg-s sin les films." Daɣen ay atmaten, nefka-d aṭas n wawalen deg yiwen n wawal. Nenna-d yakan, ma nenna-d nebɣa timunent, mačči lmeɛna-is nugi wiyaḍ, mačči lmeɛna-is neḍlem wiyaḍ, d iman-nneɣ i nebɣa, d iman-nneɣ i nḥemmel. Nebɣa ad neddu akken nufa. Ayagi labud. D acu kan, ilaq ad nnadi ayen akken nebɣa. Mačči d ayen kan nufa i wid ara neddu. Ilaq ad nnadi. U bac akken ad nuɣal ar deffir, neɣ ad nuɣal deg wawal-nneɣ, uhu. Xaṭi. Nekk a bu yecban d amdan am imdanen akk. Walaɣ d timunent i d asafar Iqbayliyen, ṭṭfeɣ deg-s. Ddiɣ deg imeslayen i d iyi-d-iɛeǧben. Aṭas n yimdanen ay heddren. Wa yeqqar timunent akka, wa yeqqar Leqbayel akka, wa yeqqar tamurt taqbaylit akka, wa yeqqar tamaziɣt akka, yal wa acu d-yeqqar. Nekk ṭṭfeɣ-d, ddiɣ, lemdeɣ-d imeslayen i d iyi-d-iɛeǧben. Rniɣ-asen imeslayen-iw, ufiɣ-d d timunent i d ddwa-is, ulac ayen nniḍen. Ulac ayen nniḍen. Lezzayer nḥemmel-itt, Izzayriyen nḥemmel-iten, wid-nni i ɣ-iḥemmlen, nekkni mačči d iɛdawen-nsen, d wayen yellan. Sinon, amennuɣ yettkemmil. Asmi ara yuɣaleɣ deg wawal-iw, yal wa deg-wen, yal wa deg-wen ay atmaten, yezmer ad d-ixdem la vidéo, neɣ ad iyi-d-yaru, ad iyi-d-ireggem, kulci meqbul. Aha, nekk i wen-t-id-yennan, cfut mliḥ ɣef wawal-agi. Ma teẓram-iyi uɣaleɣ deg wawal-iw ɣef timunent teqbaylit. Nekk ad wteɣ, ad wteɣ fell-as amma udren lecfar-iw. Xaṭer d annect-nni d ddwa. U ma d-nini amennuɣ yettkemmil si yal lǧiha, mačči si yiwet kan. Ama d wid aɣ-itetten idammen-nneɣ, ama d iɛdawen-nneɣ. Mačči kan yiwet lǧiha i yellan. Aṭas icenga i nesɛa. Mi d-nezwar deg watmaten-nneɣ, ad nezzi ar wiyaḍ. D iɣleḍ yiwen, ḥebset-t-id. Ḥebset-t-id. Xaṭer si zzman awessar, d Leqbayel i d aɣbel n Leqbayel. Sinon, ur nettaẓ ara ar zdat. Ma d wid ur wwin ur rrin s imeslayen-nsen, ǧǧet-ten. Ttilkin u ccma ur t-xeddmen. Tezwiḍ, teskiḍ timqerqect ad truḥ. D ayagi i yellan. Ma d wid yettijriḥen mliḥ mliḥ, wid-nni yuklalen tiririt. D wayen yellan. Amennuɣ ay atmaten yettkemmil. Vive la Kabylie libre et indépendante. Vive la Kabylie libre et indépendante. Vive le peuple kabyle libre et indépendant. Ilaq ara tiliḍ tettwaxmeḍ bac ad k-aɣen. Un Kabyle, un vrai Kabyle, aqbayli uɣdim, aqbayli ilelli, ur t-yettaɣ ara uṣurdi, ur t-ttaɣen ara ccmayet. D lpapyi, d amek ara tawḍeḍ ad k-yaɣ lpapyi? Ur teswiḍ ara, ma yuɣ-ik udrim, ma tzenzeḍ atmaten-ik ɣef udrim, ur teswiḍ ara, bien sûr ur teswiḍ ara. Keččini d ulac. Kini je préfère atmaten-iw yellan di lḥebs, wala wigad-agi ay kkaten ṭṭbel i uɛdaw. Aɛdaw n ṣṣeḥ yefreq d iḥricen. Ilaq ad teẓrem, axaṭer ay atmaten tidet yelha ad tt-id-ninit. Xaṭer, est-ce que teẓram ay atmaten belli mačči yiwen n uɛdaw i nesɛa? Illa uqbayli d aɛdaw, illa waɛrab d aɛdaw, illa urumi d aɛdaw, illa umarikani d aɛdaw, aṭas i nesɛa. D acu kan, yal wa acu n wudem i d-yewwi yid-s. Yal wa acu n tiḥerci i d-yewwi yid-s. Nekk bac ad wen-d-iniɣ, ttamneɣ timura nniḍen neɣ imdanen wiyaḍ, skaddbeɣ-awen. Ulac laman. Ay atmaten, bac ad tamneḍ nekkini. Ad d-yas waki, ad k-yini a Ɛemran, voilà, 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 ad k-yini ma tzemreḍ ad iyi-tamneḍ. Nekk ay atmaten, mačči sur place ad t-amneɣ. Ad waliɣ acu d-iwwi, ad waliɣ ansi d-iɛedda, ad ẓreɣ d acu-t, d anwa-t. Mbeɛd ad muɣleɣ est-ce que ad t-amneɣ, axaṭer ay atmaten, win ibɣan ad t-amnen medden, ilaq ad d-yerbeḥ laman-nni. Mačči ad t-id-yaɣ s udrim. Non. Ssuref-iyi, nekk ur tezmireḍ ara ad iyi-taɣeḍ s udrim. Ur ttnuzuɣ ara axaṭer d aqbayli ilelli. Axaṭer d aqbayli n nnif. Ur tezmireḍ ara ad iyi-taɣeḍ s uṣurdi-ik. Aha wayen illan. Nekk watmaten-nneɣ, axaṭer ass-a d flan, ass-a d flani, azekka d nekkini. Ula d nekkini, c'est possible ad kecmeɣ ɣer lḥebs. Wi d-yennan ala. Mais nekk ayen d-nniɣ, je l'assume. Nekk ayen d-nniɣ, ur ttuɣaleɣ ara deg-s. Zemreɣ ad sxedmeɣ tiḥerci, ad rewleɣ si tagi, ad rewleɣ si tagi. Mais iswi n tidet, ur reggleɣ ara s-yes. Ulamek. Ad iyi-d-tekkseḍ ul-iw, ad iyi-d-tekkseḍ ul-iw, ad iyi-d-ihḍer direct. Ma yella lliɣ ɣef timunent, ur tezmireḍ ara i tbeddleḍ ṛṛay. S wacu, acu yettbeddilen ṛṛay ay atmaten? Mi ara d-tawiḍ, atan kini ad d-iniɣ flan-agi, aṭas i d-icehden fell-as yenɣa. D-yas flan ad d-yawi ttbut, kina weddi, mačči d wagi, mačči d wagi, kina atan d ttbut, ihedder-d. Ttbut yesɛa awal, les preuves. Sinon, amek akka, amek akka tbeddleḍ ṛṛay, safi ṛṛay mačči d ṛṛay, safi kečč ur tesɛiḍ ara ṛṛay. Mais toujours tettbeddileḍ ṛṛay-ik. Donc, ad k-iɣaḍ lḥal. Ad k-iɣaḍ lḥal, win d ṣṣeḥ yuker, win d ṣṣeḥ, yeɛni, amaker, akriminal, aɣeddar, aḥeqqar. Ata akka yettɛici bien, yufa ṛṛay-is, yufa iman-is, win ur nexdim ara lbaṭel, win ur nuker ara, win ur nenɣi ara, win ur neɣdir ara, win ur neḥqir ara, ata-k di lḥebs ay yettxelliṣ. Yella leɛdel di ddunit? Uhu. Ur yelli ara leɛdel di ddunit. Acu n leɛdel-agi yellan? D anwa i yessaɛdel? Yessaɛdel Ṛebbi ddunit bac akken ad ssaɛdlen imdanen? Non! Surfet-iyi aytmaten. Ṛebbi ur d-ixliq ara ddunit teɛdel, ur d-ixliq ara imdanen ɛedlen. Ati d tiḍuḍac i d-ifka, ati. Ɛedlent tigad-agi ur yeɛdilent ara. Ṛebbi ur d-ixliq ara imdanen ɛedlen bac akken ad ssaɛdlen imdanen. Ati wayen, tagi d tidet. A gma, ma yella tettwaliḍ keččini timsal akken nniḍen, je m'excuse. Sincèrement, suref-iyi. Ṛebbi ur ixeddem ara leɛdel di ddunit ɣef yimdanen, bac akken imdanen ad xedmen leɛdel. Aha wayen yellan. Amennuɣ yettkemmil, surfet-iyi atmaten, ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret imawlan-nwen, ttḥadaret tutlayt-nwen, i tikkelt nniḍen, aseggas-nwen d ameggaz.